APHLC asong atum pen PM Narendra Modi Loringthepi along kevang ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM, MP, MLA atum pen Karbi Anglong arat arni dingklui pen kar-i hemprek aputhak lamthe isi kejaipon kavedet aputhak APHLC tiripi Diphu lapen Duar Amla APHLC atum pherangke amei ingniponsi kapinrempon. Pherangke amei along APHLC ameiphu J.I. Kathar pen kaningjepon atengke, ruini aphrang pen kachonghongding Prime Minister Karbi Anglong alonglo pulote Karbi Anglong arat akar-i Autonomous State aphrang pen nangkechaktang alam ta dolo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM, MP, MLA atum ta hemprek hangbomlo pu apot PM kevang ke hemprek nangpipo pusi Karbi Anglong arat chonghong tonglo. Bonta PM kevang ke Karbi Anglong arat akar-i hemprek Article 244A alamthe asap ta ningjeje. CEM sitame lason thakthaksi hemprek alam lapen Sixth Schedule alamthe ningjeje. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame amethang chetokjir pensi lamthe chai. Bonta hemprek alam lapen Sixth Schedule alam kaningjejedet abangke ningdukpiklo pusi ningje. MAC atum anta pubom alanglitum ta hangbomlo pu apot Prime Minister kevang ke ilitum aphan Autonomous State under Article 244A si nangpipo pusi ilitum ke ning kethedam. Rat lapusonsi chonghonglo. Netum chini tema BJP thu ke nangpipe pu ke, anke pini ke alam klangdaklo. Prime Minister ta Autonomous State alam ke asap ta ningjeje. Ilitum aphan autonomy Sixth Schedule kapangtangji pu alam ta asap ta ningjeje. Sixth Schedule alam ta alangli parno damde. Ilitum a Chief Minister ta ason thakthaksi alangli ta parno ta parno damde. Lapen ilitum a CEM alo chetokpon-etsi alangli ta matha clear pensi hadak ningjedunlo. Lason thakthaksi Duar Amla APHLC asong japo Habe Ingti Lijang atum pen chepatirpiponsi pini Duar Amla MAC constituency arlo along arjiding klui pen Karbi Anglong arat akar-i ahemprek pini Loringthepi along PM Narendra Modi kevang along hemprek alamthe kejaipon kavedet aputhak ning kangsamse akachesong chepaklangponsi BJP asong rat chari asong aphan kapinrem pedoponlo. Bangso kachesong pen kapinrempon ahut BJP go back pu hangsarlang pedopon. Along vanglo, Loringthepi along, lasi ladak kevang ke alangli Karbi Anglong arat akemang, mate Karbi Anglong arat kangchirnei ke alangli akeng arum si chibikok. Alangli angho pen ethe ta pabarbe pachonche lapen pudame ladak ilitum ning kachetheklong akehai CEM Tuliram Ronghang ta arnivang ade angchunlong kevangver ahemprek ke pini arni ke alangli ade angchunlong ke avedetlo. Lapen pini lapu-an amuluk Loringthepi along kachetongdun ke hemprek apharman aphan birta keme doji mene pusi inglong arat atum anta amena apor chipi pen chetongdunlo. Bonta Karbi Anglong ahemprek apharman aphan ethenat ta pini amei along avedetlo. APHLC aphan kekroi arat atum pen sitame pini Loringthepi BJP ameipi kedopon along PM Narendra Modi kevang pen hemprek alamthe kejaipon kave aputhak ningduk chepaklangsi kapinrempon alamthe jaiponlo. Labangso thepi rat ke BJP arat de ladak kachingrum dam kali. Labangso ke Karbi Anglong along inglong aso arat do-an ke chingrumdunpet saidelo. Athe labangso kachingrum dam athepi ke lalo hemprek alamthe arjudun longji bon lapen nangchakangpo bon pu. Ining kachethe pensi hadak kedunlo. Bonseta pini haladak Prime Minister kaningje kali Tuliram Ronghang akehai ta ade angchun pen ethe alamthe ta paklang thekthedet. Labang ke ningduk meme. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.